Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, peb cov nyiam nyuj, hnub no kuv coj peb los saib txiv hlob Paj Txiaj Vaj nyob lub zos Nab Xiam los yog Hav Quav no tus txiv nyuj. Yog ib tug nyuj mos mos na, nws pub puag thaum tus nyuj muaj 3 xyoos los lawm. Xyoo no tus nyuj mob rau lawm, tus nyuj tus rau ntawd tsis tshua xum npus pes tsawg, rau ntev ntev puas puas li no tus nyuj mus kev muaj ntsis rhiab na. Yog ib tug nyuj mos ces zoo tas zog, ho nyuj tsis tshua siab tab phaj nrab ntawd kub tuaj haum tas zog na, kub tuaj tom ntej txoj tsawv li no. Xim qos kawg nkaus, niam hlob muab qos rau noj mas noj tau qab tas tas. Yim pliaj qhov muag taub hau zoo tas zog na tus no. Qhov no ho ces nqaij ho nqaij zoo ntag. Tus nyuj mob rau lawm twb yog yuag thiab tsis tshua xum npus thiab tus nyuj tseem mos. Tej caj dab no nqaij tseem xoob xoob na. Tiav txiv tshaj no thiab tus nyuj nqaij zoo tshaj no thiab yuav zoo saib nej ho ko twb luv tsawv. Ob tog sib luag pob tw kheej lam xwb. Lub yim nraub qaum nyob tom plaub siab zog no. Xim nyuj liab na, liab dub dab. Tseem mos tsis tau txawj nqos heev. Tus nyuj mob rau ces mus kev tshiab tshiab tsis tsawg. Kub tuaj haum kawg. Da dej rau tas li xwb yog niam tais. Koj da rau xwb puas yog? Koj mas nyiam nyuj tshaj plaws yom. Los koj muab nws lub npe tis hu cas na? Npog Lab los? Kuv saib koj mas nyiam tas zog thiab hlub nyuj tshaj plaws. Los los zoo tas zog. Nws nyiam noj qos thiab nws puas noj hmoov pob kws zom nphoo noj los? Xyoo no ces neb yeej pub kav tsawb thiab xwb yog? Qi taub tsawv tab mas plab tsawv. Tus rau ces ua ib pliag nws nkees ces mam txiav. Tej hnub no kuv pheej yuav txiav ces kuv pheej mus kov niag rau koj hais.